Кутузовы уынджы 110-ӕм бирӕфатерон хӕдзары сабитӕн нӕ футболӕй ис ахъазӕн, нӕ хъеллаугӕнӕнмӕ бацӕуӕн. Хъазӕн фӕзы алыварс у къахт. Мӕйразмӕ ам хъармдӕттӕг куыстуаты кусджытӕ хӕтӕлтӕ аивтой, куыстытӕ фесты, зӕхх та къуыппытӕ-дзыхъхъытӕй баззад. Хъуыддаг равзӕрстой нӕ уацхӕсджытӕ, сӕ ӕрмӕгмӕ сын бакӕсут. Калинины уынджы 110-ӕм бирӕфатерон хӕдзары кӕрты сывӕллӕттӕн хъазӕн фӕз ис, бацӕуӕн та йӕм нӕй. Йӕ алыварс у къахт. Иу мӕйы размӕ ам баивтой доны хӕтӕлтӕ. Куыстыты рӕстӕг херытӕ ӕмӕ бадӕн бынӕттӕ сӕ бынӕттӕй ист ӕрцыдысты. Ам уыди замманай хъазӕн фӕз. Мӕнӕ уӕхӕдӕг уынут. Цъӕх-цъӕхидӕй дыргъ бӕлӕстӕ ӕрбацыдысты, трубатӕ нал баззадысты мӕ сӕ аивтой, сӕ цӕрӕнбон бирӕ зымӕгмӕ бацӕттӕ кодтой, фӕлӕ сӕ ныхъхъуытты уагътой. Хӕдзары цӕрджытӕ сӕ фарстаимӕ бахатыдысты хъармдӕттӕн куыстуатмӕ ӕмӕ администрацимӕ, фӕлӕ сӕ хъуыддагмӕ хъус ничи ӕрдардта. Уӕд ӕххуысагур ӕрбадзырдтой нӕ редакцимӕ. Хъармдӕттӕн куыстуаты нын куыд загътой, афтӕмӕй фарстайыл ныртӕккӕ кусынц, кӕрт цӕттӕ кӕнынц ног асфальт сӕвӕрынмӕ. Дело в том, что почему долго это не делалось, глубина Куыстыты рӕстӕг адӕргъвӕтин уымӕн ӕмӕ хӕтӕлтӕ метрмӕ ӕрдӕгӕй арфдӕр уыдысты. Зӕхх фӕстӕмӕ куы рамраст кодтам, уӕд дзы ногӕй ранӕй-рӕтты дзыхъхъытӕ фӕзынд. Арф куы скъахай, уӕд афтӕ вӕййы. Цалдӕр хатты йӕ сраст кодтам. Ӕнӕ уымӕй ног асфальт ӕвӕрӕн нӕй, уайтагъд фехӕлдзӕн. Знон цӕттӕгӕнӕн куыстытӕ фестӕм. Тагъд хъазӕн фӕз нывылгонд ӕрцӕудзӕн. Афтӕмӕй дондзӕуӕн хӕтӕлтӕ дӕр ӕмӕ хъазӕн фӕз дӕр бирӕ рӕстӕг фӕлӕудзысты. Цӕрджытӕ сӕ зӕрдӕ дарынц, хъуыддаг йӕ бынатӕй кӕй фезмӕлдзӕн ӕмӕ сабитӕ ногӕй хъазӕн фӕзы зӕрдиагӕй, сӕйрагдӕр та ӕдасӕй сӕ рӕстӕг кӕй ӕрвитдзысты, ууыл. Дзӕдзойты Фатимӕ, Галина Григорян, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.